Santai, coy. Santai, coy. Ijo baik bakat pedis. Bukan Diego ke Batu Gedé. Sung katak, sung lindung, pici-pici, bingah-bingah. Mula kecubal nanan, nani ngudiang jumah ngilinin cit mabulu. Tang, tang, kulendang, jukut gedang, matangkih-tangkih. Titiang mai kasampunang teka dini angkih-angkih. Misi kobeng. Oke, tunas tepuk tangan untuk penabuh ruin. Luar biasa, akhir bin tiang polih ngaturang dini. Dija ben ngalih pura pang misi stage cara Art Center. Ini hebat nih, luar biasa. Yadnya pang kudang bulan, telung bulan tiang liwat mriki. Adi sing ada alih-alih, oh, ke panitia. Bintari Sang Hyang Calonarang, ya, sing alih-alih. Akhirnya jani man tiang ngaturang dingeh apa budal sesuunan makejang. Nggih, tenapi, tapi di margi tiang, aduh, daro tiang ayah mangke. Lele, nggih, nggih. Aro ngomong bedegik ini. Tapi hebat ngidang wangun yadnya gedé kéné aping-aping ngawinan. Karena persatuan antara masyarakat dan pemimpin menjadi satu kesatuan angkala luar biasa. Yakin. Penyanggra hebat, neked dini tiang besanggra riki tuh. Ring jero di samping niki. Wah, man WC ada men kamar gedéan. Ditu tiang kesanggra. Bungut lah karang muring. Nih betén lampu mau payas. Wah, ini. Tapi hebat dini tuh. Nak apa ngomong gumi Samuh hebat. Pemangku dini Jaya Kumara. Mara tepuk tiang ragan bo mirip tiang dua tiban bet tiang sing ketemu ragan. Mara tepuk percis cara sanggah cucuk. Awakné berik, bokné lantang. Wih, cara sanggah cucuk bener. Nih ngoyong malu bungut sabat. Makanya gitu, belaga nih ketemu dan hebatnya juga gumi Samuh nih kéngkén. Dini pemimpin bendésa nih hebat. Uling cenik biasa ngajak anak alit tuh. Nggih, anak agung bawa oka. Uling cenik, uling cenik biasa ngajak anak alit kan bawa oka. Kagala hebat. Angkala ngidang yadnya gedé-gedé yakti. Angkala penting niki semeton titiang mangkin sampun nyinep kéné, penting yan pa nyak semungup kéné jeluung. Tiang uling tuni berpikir konyang budal nyé ke mabalik. Ternyata mabalik bin mai pih panggih di atas ibu-ibu né konyang niki masaat niki dah. Hebat, Bu. Asal bo niki mayadnya niki ciri yadnya karya gedé, Bu, nggih. Yén masaat kéné nggih. Yén jumahnya tan, Bu, ciri puruh. Nggih, semeng ngayah, tengai ngayah, peteng ngayah. Tapi nak mula kéto, Bu, yadnya kéné 35 tahun mara cingak bin. Yén jani raga legit-legit, bédan sing Bu, yadnya kéné bin. Au yén menu idup 35 tahun. Makanya jani andang-andang nunas ica, bukan hanya untuk gumi Samu, tapi untuk Bali yang kita cintai. Nama yadnya kéné nak nganu ngasawang gumi, Bu. Angkala konyang tedun Ida Betara, sedondén ané madan raja, konyang tedun mriki. Pemuda harapan bangsa niki. Nggih. Bener nih liwat malih kan. Angkala kéto genah jimar, tapi akhirnya cenik karena apa? Pamedek ramé. Yang yakti do nyinep nu kéné do biasané yang benyinep nak sing ada nyén. Éling niki bénjang kelompok napi polih ngayah nyampat nggih, éling niki nggih. Enten nak niki wau tiang jero bendésa ngorin, nunas Pak Dompél, malih bos, Cilok Kodong Mas, polih galah kantos jam 12 nggih. Yén pun jam 12, nyak suud sing suud harus suud. Nggih, kadung jam 11 suud nggih, ya. Niki nak bekerja jam 11 niki. Makanya kénten, yén nyak kéné yakti bengong tiang tuh. Bengong tiang manggih kat lingsir-lingsir mabalih tuh. Oh, niki tuh. Mabalih ke Kodong Mas, masaat misi masemir ragané. Ini ratu, ratu. Misi suci anang bendo. Nggih, panggal penginjang kan lah nggih. Makanya tuh, ini kéné kayun nonton ini luar biasa nih yadnya. Ini nak bakti ring linggih Ida Betara. Angkala penting saja yén bo nyak kéné mapayas man. Coba 3 bulan ni kudang salon ni nekang ini. Mapayas PKK ni Rejang Renteng, bin Rejang Sari, bin Rejang Pemenak magenep ada tu. Mapayas terus tapi penting nika, Bu. Yén bo né luluh né makmur tiang yakin né lanang-lanang né pasti sukses-sukses. Makanya yén tiang ampura ring lanang-lanang, ampura tiang matur iki bénan ya wénten lanang-lanang kurenan muani niki terutama yén manggih nak istri mapayas yolas ping banget da uyut tuh, Pak. Kadang kala raga dadi nak muani teh ego, ego nggih. Kan jumah tepuk kurenan masaré nggih, mang bengi medem ke gén nyi. Cang oré nyi megaé nyi medem ke gén nyi, medem ngamah ke mapayas ke kena nyi. Cang oré nyi ngalih gaé sing tawa kéné muani nyakan iyo. Nyampat iyo, manting iyo, ngajak panak iyo, ngurus nak tua iyo, mabanten iyo, konyang iyo. Yén tiang lah kurenan ampura. Saya tidak pernah akan melarang seorang istri untuk berhias. Kenapa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu mempercantik diri, merawat diri? Itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya ampura tiang kan sombong, Pak. Yén kurenan dia mara bangun, yén ibu-ibu riki mara matangi, pasti ka peken. Sut peken langsung ka puon nyakan, sut nyakan mara maan manus, ngurus panak, manus panak, bong payas, mara andin wanten saéban, ngadep anak masuk, mara maan istirahat, yén kurenan tiang ten. Mara bangun ka meja rias, mapupur. Malistik, mapensil alis, mara ka kamar mandi, masugi. Nggih, ampun tiang, dua tiang kelas sugih, kéweh. Dadi. Makanya kéto, makanya ring lanang-lanang nunas ben banget. Jangan pernah mendiskreditkan seorang istri. Karena élingan ibu-ibu, ané istri-istri terutama, élingan, nak luh nika tugasé kalih, sekali nika tugasé lanang. Élingan niki. Nyampat nika tugasé lanang, Bu. Naning canang tugasé lanang. Ngempu panak tugasé lanang. Nyakan tugasé lanang. Ada né madan ngalih gaé tugasé lanang. Nak luh dua ké tugasé. Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja Bu orén ké kurenané tuotan. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Ting, ting, ting. Dija tukang sound. Yolas dong, masalah kan beli nah. Bungut penyah ulian majago kan. Bocang ngigel ja uyak beli bocang. Beli ngabuk bungut ja nih. Minyak lah gedé tuh. Gedé nih cara ngerek. Nggih, angkala kéto. Nak luh nang mula kéto ten dados harus kénten. Angkala niki tiang ring lanang-lanang terutama titiang nak mang resep niki. Sira ja lanang-lanang madué kurenan galak éling niki. Niki contoh yang baik. Yén ada kurenan luh saget galak, nyén nawang muani sing ada bani. Cara untuk menghilangkan istri yang galak. Élingang. Minjep kan pamit nang riki. Paling sing jam 2, mara bakat di jero jauhnya. Sirep pasti lelep sirep, ané muani to sirep. Antos pangkuranné sirep malu. Kan ngerok yo. Ngang bibiné kecung ping telu, Pak. Apa ya gaé? Eh, prémon nih. Ada di bangkong liak ini. Ibu-ibu nih kéné mau mulih nih ya bungutnya kecung. Da ja kadi ngeboh nah di badan manusa, cicing kita ngeboh man puas. Anggal jaman pidan nika nah alit-alit, kenapa bedané ja alit-alit jani? Yén alit-alit jaman pidan kenapa dadi orin? Karena maan papakan nasi, maan sat puas. Anggal jaman pidan mémén ja kita lingsir pasti uning eh. Kén wa bo, bel, kén wa ja kén mémén. Bel, né bel, né bel. Kemudian mé, hei medar malu. Nah, nah, eh, bel, bel, a, a, bel, a, a. Jangan bel. Padahal mémén dia 3 hari sih masih kata. Oh, jangan dar. Makanya pidan panak bobo jadi panak ini jadi orin. Panak dia sing dén nyaman papan nasi, minum dia tawang mangkin susu sapi. Uling ngerlekat kan dikelih jadi umur bobo kelas 2 SMP, susu sapi ké minum jadi percis sama sapi. Nggih, kawan dé, coba makan dé. Dé belajar nih malu dé. Untung ké matané di HP, jadosé tolih dia. Nah, kéto jamané. Makanya pidan tuh da ja ngeboh manusa ngeboh cicing cara angkala ring ida dané sami ring samu, bendan ja ada ubar cicing niki cara lama niki. Yén ada ubar cicing ampun melaib, cara pertama delik penyingan. Pun mendelik penyingané mu puas eh. Sudah celak bungsat eh. Ingat kan niki? Dot dini celak né. Belih jelek né jelek ibu kain-kain. Engki, engki. Oh, maju jadi alih cicing ning ngongkong. Kan ngang bungut itu kecuh dah langsung. Cuh, ya kandi amah puasnya buktiang buk ja pasti boh cicing tu. Tapi ada ide yang besik. Da bes pak ngecuh. Nih, mani tonden ngecuh bungut itu. Dan kenapa dia nawang? Yang korban. Makanya kita nak kéweh hidup jadi nak kadang perlu mugu munyi nak tua-tua pidan, yén tua-tua pidan nak aluh-aluh nak ngorin nak cenik, jadi nak mula ajak kéweh. Tapi ngawin kéweh karena kehidupannya bemelian ya nak berdua-dua kan jadi. Angkala kéweh raga patuh cara kurenan nang nak harus anu saling mengerti, yang dia ajak kurenan saling mengerti dia nak sayang, Bu. Yang ibu-ibu riki ampura pang kuda munggah canang awak ibu. Cepok. Nggih, kanggeang, niki tiang nak sugih pang pat, Bu. Ampura niki yang tiang nak sugih pang pat munggah canang awak ibu. Yang kurenan tiang bang, cepok sing nyak pang pat munggah canang awak. Pertama di Facebook. Kedua di TikTok. Ketiga di Instagram. Ané terakhir keempat mara di pelinggih. Kalau Betara man canang sisa. Gitu zamannya jadi kemudian. Makanya jadi orin yang ngatur canang nika nunas ping banget nih ring samu terutama niki nunas ping banget ngatur canang. Cén tadi jalan tapi dia cara kurenan diajak mémén dia. Yang utang jelék yang mangkin nggih. Kéné unduk nak pidan zaman Covid kan sing lah gaé kurenan dia. Tiap hari dia ngatur canang. Dadi nika mawasta nitya karma puja. Mayadnya tiap hari becik nika. Tapi yang zaman pidan penglingsir yang sing ten tiap hari ngatur canang nak kang wadi rain-rain nih. Kenapa dirain-rain nih? Nika ada naimittika karma puja. Mayadnya sewaktu-waktu kan pang maan don makepitan, pang maan bunga makepitan. Iraga dadi umat Hindu pang aluhan. Karena Betara sing ten nagih apa-apa, nak raga ké ngaba rasa. Masalahné ten ditu. Jani kurenan tiang besuut, ané madan kena Covid, jani ba maan gaé. Sing ba maan ngatur canang tiap hari. Mémén dia borin. Mé, né ngatur canang nang méné cekel magaé, jang maan ngatur canang kok. Padahal né ngelah ide pidan iya ngatur canang tiap hari. Jani mémén dia orin, mémén dia masaut ya. Yang orang nah kalau nengke. Nah, cang ngatur canang gitu. Jani ke perang dunia ketiga. Né badan merta metemah wisya, Bu. Kono kena luung dadi jelék. Jani dengke kurenan dia ngamul di kamar pintu geblek, Bu. Yang kurenan dia man pedih pintu dadi korban, geblek pintu. Iya. Wah. Iya. Ada si pintu triplek, cang. Cang lema sugih, cang. Pintu jati né jeglek, kéto gedéan né. Iyot. Gedéan mené. Iyot. Cara siap, cara. Untuk ini kedua, oké, Kang. Iyot. Oh, kénten ukuran dia. Oh, kénten. Beli, yang dong belajar dari balian ini, Beli. Sang mencret ke jit Beli to. Angkala kéto gablek kedua pintu, mémén dia dingeh ukuran dia mandeg pintu, langsung saup bejana. Wah, jengah bayu nong langsung ke sanggah kéné majalan. Nggih, umur 75, kéné misi sakit asam urat. Jani kemu ngatur canang, yén ngatur canang ja pidan ja jani melén, Bu. Yén pidan ngatur canang nganggo so. Yén jani ngatur canang nganggo mantra, dadi cén dadi jalan. Yang penting keneh tulus. Yén jani nganggo mantra inggih. Om tamola panca pacara guru paduka ya nama swaha gitu. Yén jaman pidan nganggo so, kenapa nganggo so? Karena ketika nglinggihin canang sesungguhné raga nglinggihin Betara. Dija buktiné? Genah canang, so canang kan celekan dupa. Dupa nika ané madan api, api itu aksarané ang, betarané Brahma. Pada kéto kudiang bukan lukat bu ketis semu, ketis semu to yéh, yéh to aksarané ung, betarané Wisnu. Pada kéto ayam, ayamné metuang madan angin, angin to putih aksarané man, betarané Iswara. Ang, ung, mang, Brahma, Wisnu, Iswara. Tinggal nunas ica oké raga. Angkala nak pidan nunas ica polos. Yén anu so mémén dia kéné bu di Batu Yang. Tuh, Paduka Betara. Dia ngatur canang ati, Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Léndah Pakulun Paduka kecek rayu. Tuh, Paduka Betara. Angkala yén kanti mémén dia minggu ké ngatur canang setruk Betara, Bu. Iya pas ngatur canang jeg kurenan dia teka uli kamar. Wih, muka pintu boma payah jegég. Muka pintu. Ma-high heel nih, ma-high heel. Sandal cinyik dong, majalan. Batisnya nak tolih nah. Nama nasi kotak dua mah cuma dong. Udah nolih batis kan dua langkah langsung nanyung itu jeglek ya. Kletok, kletok, jeglek. Betawang jani pentas ibi nah latihan bawa naik. Sing nganggep ya di jeneng juga bagus, otak cendol. Cang ngenang jeglek, otak cang luung. Cang mangkis ya. Ya di cang dari kurang. Nah, nah, nih menjadi cang besu, buka pintu. Dua langkah. Nah, pasang pedih, pasebeng jegég. Kenapa beci nolih batis? Pak, yang lo pedih pasang Pak jago bungut senggen, Pak. Yang memang bebas, né nak tolih, né kebeli. Cingai rendah hati. Iya pas liwat dia mémén dia dong ayam gini, mekipek buang mémén dia. Seret. Limané ngayap, bibih nenung masau. Kalau sing kéné sau né. Tuh, Paduka Betara, sing kéto sau. Berubah. Polo. Sang tua-tua kéno. Kalau aja hidup di makurang. Kuring ni pensil simpel, anu, alis limat pensil, dempol ni bungut ni paling sedih. Cang tua-tua lé cang gelem, cang udah ngatur canang énggal cekel bangkau. Cang langsung duka Ida Betara Hyang Guru. Mampak rong telu. Kriuk. Nyengkeng Ida Betara Hyang Guru. Mabaosang itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara makejang uli lantai tiga. Betara nyén? Betara Surya. Betara Surya makejang? Uli lantai tiga. Lantai tiga kan ci umah lantai tiga. Apa dah? Palih telu. Nah, palih telu, palih tiga. Hah? Wah, makejang. Hah? Iya. Sret. Makejang ada. Sama bawasan. Engkén? Menyalawi. Jangan yang Betara cing lemah. Boleh satuan. Nah, kéto nak anggon pertiwi ma raga idup di Bali. Man? Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idup yata kinaran kuih rimbit tan tinolih. Artiné? Gedé ja yadnya, gedé ja upakara, yan sing dasar patulus ikhlas, pocol raga mayadnya. Angkala dengan yadnya gedé kéné, dengan ketulusan masyarakat Samuh, inilah yang luar biasa. Wéh. Né utama tawang. Désa Samuh. Désa Samuh. Pada wangking miné. Né Samuh né. Samuh. Né badan Désa Samuh. Kecamatan? Kecamatan Sigaran. Lek idan akuin ci gumit. Mungkin. Samuh, Samuh Gianyar né. Nah, cang lah masih Samuh. Ci Badung lah Samuh, cang Gianyar lah Samuh. Nah, ada nengkek paciwa pada Badung lah. Bener né Samuh, désa né Samuh. Désa Samuh. Kecamatan? Kengetan. Ya, kok lagi cang, lagi cang. Terus orang apa lagi? Kok pelih sing dadi pelih, ha? Wah. Samuh, Kecamatan Ubud. Dija lekad, Bel. Ci lekad Gianyar. Samuh Kecamatan Ubud. Siapa bilang? Aduh. Jeneng iya. Siapa? Né madan kecamatan. Apa? Singapadu Kaler. Sukawati. Kecamatan Sukawati. Kabupaten Muara Gianyar. Ah, provinsi. Bali United. Bali United. United apa kan, Ci? Apa? Unity. Unity. Kesatuan. Kesatuan. Samuh itu bagian dari kesatuan yang adanya di Kabupaten Gianyar, makanya disebut dengan United. Kenapa disebut dengan Bali United? Apa? Nah, tak orang mau cak semua. Harus ngerti. Aduh, masih ci tepuk tangan. Iya aja selo nukung ilmu kéné-kéné. Jangan. Eh, itu ci awak baju ngomong di Samuh né nak wikan-wikan, eh. Saja. Né mara nemen-nemen kéné kan ci belum né nak wikan-wikan namanya. Saja, saja, ya. Dah awak baju ngomong kan ci umin ci Badung, Gianyar deh, coy. Nah, cak sing ngakuin. Kan pelajaran masih kéné nak ngartian, kan dija ci ngalih penonton berkelas. Maksudnya? Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas selat. Kelas ekonomi. Bedén linggih. Kelas P. Duuran. Kelas eksekutif. Mejujuk. Kelas selat. Terus selat demo. Apa? Nih, selat demo. Mana apresiasi masyarakat? Yang kéné unduk kedék né kayang bulan domino, bin balik. Mana sih, Cok, yang Betara? Mana sih, Cok? Iya. Oke, oke. Ini bendésa orang alit ling sini. Tawang, Cang. Iya. Oh, Kak. Makasih, saya mau tawang, Cang. Iya. Iya, iya, ini makasih ya. Mana rentan? Iya dong. Kasih jumah, Cang. Nah, kéngkén lagi mau kok. Kéngkén. Sudah, nang ngomong bumi Samuh nih, makasih jumah, ci ortang ini. Saya peduli. Mungkin kita jalan makasih, ortang, Cang. Sini apa makasih ini? Orang, Cang. Iya. Nin. Nengah Jarno. Awak kita pisakan aja rumah kita. Baci, baci ngomong. Aja nak. Mana Samuh nak beli nih, tahu, tawang yo, nyang kawang besi pentol nih. Bendésa tawang. Tawang. Tuh, jero mangku sangat cucu. Sangat cucu orang sih. Wijaya Kumara. Nyang, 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 nyang. Coba dah, Lina, anu, nih, cang, cang tadi, anu, beli Jaya Kumara. Ini paling orang Jaya Kumara minyak dari jero mangku. Mara itu paling cang ngomong. Wah, kadén cang patih adi berat. Wih, sekadén cang patih. Iya. Kadén cang penyanyi pop Bali ya. Iya. Nah, kene-kene ada dah. Coba yuk kawé. Eh, coba. Nih, ini dia ngomong. Cang saya uling cenik, cang ninggal dia. Cang pindah kadén cang bagus, bener. Aing harap Ida Dané sareng sami. Rikala ada becik puniki, beri yang gitu. Jaya Kumara jaring ngarep. Om Swastiastu. Nggih, sareng sira niki. Iya, niki, niki semeton niki saking Samuh niki. Oh, nggih, wénten magatra nggih. Niki, niki magatra niki. Magatra napi niki? Niki, niki, suksma sampun karya niki, Pura Pucak Sari sampun pamargi antar. Oh, nggih. Nggih, kalan mangkin niki ngatur suksma kalian ring jero bendésa. Nggih. Nggih, niki jadi tunas lagu. Oh, lagu napi? Nggih, ketemu di jalan, Kak. Oke, dan nggih, nggih, nggih. Wénten malih magatra niki. Om Swastiastu. Nggih, sira niki. Yang saking Sigaran niki. Nén. Oh, ya, malu DJ, oh, ya, nyemak keris ya beli mangku. Ya, cak tebal. Ya, itu jadi. Biar awakné cenik, kalau nyok cang ya, ya, apa ya, aban-aban itu? Lah, macam biar kita. Maro majalan cak boleh aja. Mi beli mangku kada cang nyén. Beli mangku mulai pidan mau landang ning marene dot landang. Kan negak to. Jadi ngajak majalan ada cang mai. Majalan nang beli nang malu cang sing tawang cang jalan mai. Yo mau kata kéné kok jalan. Tapi kita boleh, Pak. Saja. Wéh, itu sing dong. Ya. Sing apa orang budal, San? Oh, bo. Arep saja nih. Oh, ngenah memuan. Kéné, selam gara-gara. Bungut si alus kalau wale. Makanya, dah, ngomong. Yang sing timpal, yang sing semeton, yang sing bos Witran, pada ngomong. Bangun, cang salut, cang salut. Wajar, uli dadi kan madan. Tuh, dadi Marian, madan Swagina dan Swadarma. Kéngkén dong. Swagina, patuh, radio. Patuh, kéngkén. Melih. Swagina, Pak. Negak! Wah, wah. Siap. Ampura, eh. Yan pun di sini kita bani dia negeri. Yan gedé-gedé. Swagina. Man. Di Gema Merdeka, Swagina. Swagina nih. Yan dini dadi dané jero mangku, dadané Swadarma. Apanya dong? Mangkana jero mangku kadang cialo nah di mangku. Ada ya? Iya, jumah cang ada kangku gejor, dari yang jero jumahnya kangku gejor lingsir umur 90. Wah, 90 lingsir, kok. Tuh, bo, nah. Lu ngejang lénéng. Iya, biasa lénéng, kalau munyi lénéng kadang besik, kadang nengil. Nah, belingsir, bebuyut, kan? Tapi itu Maria. Masalahnya sing itu. Dicopel. Tapi sing dia macelana. Aduh. Mangku pidan mula kéto, nganggon masarung, sing macelana. Kenapa sing macelana kadang cing awak? Engkén. Yang mangku pidan kan ampura yang mangku nggih. Kan mau brongkos kéné, ini brongkos kéné kan baru sekitar tahun 80 sekian baru beblantuk mau brongkos. Yang zaman pidan tuh mau gambah. Tuh buat cara jero mangku. Anu. Sah. Cén di Cina, ada orang. Nah, kéto ada busan dong. Mangku, kita nginep di busan berarti jero mangku busan. Sing. Mau mani nana aja dah kono. Nginep di busan, mangku busan. Sing orang cang. Bendan aja nana itu. Makanya gitu. Yang zaman pidan sing anu nak mau bulat gini kan. Ini ngenah Swaduaran. Swaduaran, eh. Oh, karena ini simul keluwung geni. Keluwung geni. Ini kamu kenapa jarang macelana? Macelana. Karena ini simul keluwung pertiwi. Pertiwi betul, eh. Pertiwi. Geni kelawan pertiwi. Pertiwi. Maka ini masuk Swaduaran dulu dini masuk. Oh, oh. Ini uli dini masuk. Oh. Makanya gitu zaman pidan. Zaman pidan. Iya cara jumah, jangan mangku sing ten melinggih di betian kéné. Oh, sing ten. Pasti duur pelangkan. Keluwung to. Nah, mula kéto. Benar, benar. Duur pelangkan gadén pas pada jan umah jan nama 3 bulan. Kéngkén dong. Kangku gejor di tubuh lem. Oh, oh. Melinggih duur pelangkan. Betul, betul. Ada ngelah gaé, sing ngelah tikeh. Benar, benar, benar. Galah, gedé-gedé. Aduh. Ditu pun melinggih kangku. Benar, benar, benar. Sing ada tikeh mesti ini. Dan madué dia kangku nana kok kéto kangku ang meneneh mana negak gedé. Blek pol. Sampai berpikir, apa dong nyepol nah? Cang kadén, cang kamen. Nengil masih cang ayam. Oh, mayu wonte. Iya, siapa? Kerawat, kerawat. Coba, kangku engkén niko. Siapa, Bel? Siapa jemak cang siap niki, siap. Siap, siap, siap. Gitu. Ben jemak cang siap. Siap, siap. Ternyata di batik, di beten pelangkan siap gini. Tuh. Berarti ulih tuni blimbing kangku. Cuma ada masih kedepet. Engkén. Pada kemarin bukan ini, Nang. Hah? Pada apa nih, liwatin ini, apa, aduh, so nganten itu. Hah? Nganten, kita buat ada, eh. Engkén. Jero mangku mustika sana. Mana gitu? Ah, ulangan kemana? Langsung pada silakan. Kulo nak nu kejang 8 bulan. Kulo 8 bulan nu kejang, beda. Kejang, kejang, udah langsung. Kejang kan kepala lagi. Langsung ada pedang, dang, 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 dang. Ah, ulang. Oh, Cing, tepuk, Cing. Enggak. Yang kéné. Yang kedua kéné. Eh, cak banyak, ada cak tiup, apa, Cing? Eh, kéné alus caran beli molek, cang. Ngukur apa, cak orang bungut, cak di sisi. Oh, ternyata yang walek cang nih. Nah, punya ijo kena beli nih. Om Swastiastu. Eh, koyong malu, si Ben tuh cang jago lu bungut cang. Si demen ngerti, si cang ada masalah. Eh, bang, bang, nomor Eh, beli yang buron, nak tiang sing orang. Setengah cucuk mano. Aja ya, nunas ya jero bendésa, budal ragané jebos ya. Ya melu, ya kan busan orang sunat sebenarnya nggak orang gitu. Ada, ada, ada. Nah, nu, nu, duri. Boleh, boleh. Boleh, Pak. Boleh. Mungkin bapak gedé. Sing sing gigi. Padahal ada teman keliling kota. Lewat keliling kota. Bawain. Mana gedé, gedé yang mana, mana? Oh, ini kan kencang bener. Kan dia di bawah sing. Sih. Ah. Puspa, punya orang. Ulung. Oh, sing si ulung, eh. Oh, siapa deh, kau? Eh, ya, ya, suara. Saya, ya, suara, ya, ngatur, ngatur aja, kan, kejang. Budal lah, saya. Mana gedé, gedé, ya? Gedé, gedé. Masalah ada di Jo. Ada, saya masalah, ngaji kan masalah sebenarnya. Yén raga nyungkem ané madan nglingeh ngadakan pemangku, patut iraga ané madan nyuciang. Hah? Supaya nyuciang kéto orang. Iya, nah, kejadian nih, cang sing itu. Harus. Yén mangku, kenapa nak berat dadi mangku? Kenapa? Telu dasarné mangku. Wih. Subro tiang mangku nggih. Nawi wang tiang. Telu dasarné mangku. Ada né madan wésya. Ada né madan brata. Ada né madan gegelaran. Ada ci aluh naé. Wésya. Wésya itu sesana mangku cén ané mangku anggon ciri. Oke. Patut raga pesu mudeng, mudeng anggon dasar, putih, putih anggon dasar. Oh. Itu wésya. Ada né madan uling parilaksana. Apa tuh? Uling parilaksana biasané raga pidan demen nincak-nincak milah mecelep ngawak jani sing dadi. Pidan buni, bani munyi ngawak-ngawak jani sing dadi. Sing dadi. Tuh dasar wésya. Aturnya mangku terus sampai sing munyi mangku ya. Adi kéto? Mangku kolok, mangku dah. Maka tuh. Ah. Ané kedua ada né madan brata. Brata. Harus ngandet cén dadi daar, dija dadi medaar, lak kija nak medaar. Ada ci aluh. Kang Renin. Inggih. Aturan jero mangku, dong ajangan wis siap menggoreng dulu. Dadi. Sing dadi. Ada bedik dadi. Sing dadi. Dadi sing. Emon malu malu ajang wis. Siap menggoreng sing anu dong. Ini sing bajang. Ci lemo munyi ngempel gitu. Ngempel aneh. Angkel tuh, ada ketiga ada né madan gegelar. Gegelar. Dija patut ngayah. Hah. Dija raga da ngayah. Kan mungkin wewenang harus tawang. Oke, tuh. Mangku apa raga? Mangku cungkup, mangku begedé, dadi mangku bejan panggul, dadi mangku wiku, liu jenisné. Wih, liu tuh mangku dia. Iya, makanya, Jo. Ini gubernur aja, Mas, eh. Iya. Mangku masih kau? Deleng, Do. Man? Nah, ragané lén, Do. Anggala, Do, dan swadarma, swagina. Oke, Do. Anggala penting itu, jang sing ada meleceh, wah, raga harus menghormati. Nah, yang tadi. Siapa yang harus menghormati seorang mangku? Oke, oke. Dia harus raga, pang sing mani pejabat teka 16 pang bleganjur, mangku lamat dengke. Sing dadi kéto, yén ada rauh jero mangku, jero mangku, nunas mangda puput, dan kéto benerné. Lambat mangku, ku, ngalih ku. Santai juga aja nih kita. Inggih. Ku, wah, santai aja. Oh, kuliah ragan tenang. Hai. Inggih. Ah, bongol sering apa dah? Igal baji lah. Nah. Seka gong nak belatihan nih. Nyiapang raga dija ciping. Seka gong, napi peseng nih? Wis. Ganda Kumara. Kamuan. Tapi Gajah Miharja. Hah? Suara Anyar. Suara Anyar. Eh, Ci, apa? Gus Teluung, Ci. Engké. Bemudang, melem. Luang, luang. Nak masuk, cara jani itu pangalun. Itu sing ragane nang ngurto, ya, ya. Jadi kan mau nyukur ke masuk tuh. Hah? Kan mau cukur cakar gitu. Hah? Luang masuk gitu. Memang pesek udah mah ya. Oh, oh, oh. 20 gitu seket, Bang, eh. Hah? Sing bang lah susu. Men? Tukang cukur, eh. Tambah lagi, Pak, cukur lagi, kan. Tiga lah. Ya, nunas, ring segegong suara anyar. Mangda ning amelen kucite puniki. Ini kucit orang kita timbal. Tukang sound dengan masalah mesare raga ditu. Ah. Bin lelek, bin bangun beli. Oke, lurus. Oh. Nuk ada di bumi samu, eh. Inan-inan seni dini. Bobolos, sing demen ngoto karo karya praga. Bungut ci beroak-beroak karya ci sing den kurang ci. Dia buru sing laku karya. Saut ci sing mahal. Apa nih, ci? Saya ci ngoto di mana? Saya ngoto di mana? Kenapa yuk ada orang Nah, iya lah, Mbak. Wah, kenapa sih? Apa sih namanya? Apa? Apa ci sing ngerti? Nah. Sekarang pancing angsel. Mana kurang angsel aja sekarang gong ci bos. Bodoh. Gagak luklak saluklik kali kelulodén wanan ngulu alit. Ngowo pék bakso pék. Sopijar tengkuak kupu-kupu. Iya, acung, acung, acupang, cupang, kacang, ucu, jet, kecapek, capek, kacek, kacek, kecar, kecambah. Kéné lemut gamel sing lemut. Sing kebubuh ke tadi. Dan aku mesti hehe. Rasa. Tang, dung, tang, dung, tang, dung, dung, bong. Tang, dung, tang. Ding, dung, ding, dung, dung, dung. Beng, ding. Beng, teng, teng, beng, teleng, ding. Mara mesuang. Pang kéto, pang kéto. Nah, tambah keras lagi. Udah melas, udah melas. Ada yang macan nih, Bang. Tapi luar biasa. Udah kisik, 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 ternyata sudah. Hei, hei. Hei, hei. Udah, udah, udah. Nyanyi, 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 nyanyi. Hah? Teman, latihan semangat. Aduh, aduh, ya. Unen, unen di pura dija niki matangi jero. Aduh. Dalam lah, ada dalam. Akan semek lecat bangkiang kie. Cedeng! Sing makesian, kesian, eh. Cedeng! Ada. Mik ci bangka, kan? Yén suba sing ada adi ancing atur ayah, wak gelem-geleman, ula siba jumah. Nah, isih ngerti apa? Terseken nyengigel jejak kebles karo anu sambil lu ikan. Nying lembang blek. Eh? Eh, biasa amat. Ayo, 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 bungut sih, kira masih kebus. Eh, iya, amat sih hati. Apa dua sih bunyi kambing, ya? Eh, jangan sana, Ci. sandal ci. Moné kéné protaka dini kesenian ané madan di sambung nyediang ci karpet né ben misi batu sikat bedén né. Karya dini di. Betul ci karya jang sandal ci. Dini di Samuan Tiga. Di Samuan Tiga. Iya, ada Samu. Tuh, Bos, di Samu, Ida Betara Kayang Tiga sampun. Nah, tuh ada pang Samuan Tiga. Eh, kenal ci jelek. Jang, lek ati, Dik. Wéh, jeneng sandal ci cara klepon, jang. Jang, iya nang aben mara misi jang. Makajang ada anu tuh. Yé, yan batako mara makajang. Ya batako jang. Eh, jang. Jang. Sandal ci jang. Jang. Lajin maci pang nawang ci étika. Étika yo. Étika yo. Lo boy, étika yo. Sing nu. Oh, nah. Ih, polos kowe. Jang sing masandal, tompéng sing masandal. Ci gén masandal, ci jelema soléh. Adi soléh. Ujang didian ci masandal. Eh, iya sing, jang sing, ci didian ci masandal anéh dan itu. Adi anéh. Man. Nah, berdua cang masandal. Ya anéh si kéné cang masandal. Eh, tinggal lah iya sing masandal, cang sing masandal, ci masandal kan sanglir dan tuh. Adi sanglir. Raga harus patuh masandal. Adi patuh ané sanglir beluung. Dija nak sanglir luung. Né, kanan sih, kiri sih. Ka sanglir tuh. Makena ci? Ya né patuh caran ci, terus kanan, kanan, kéné ya cang masandal. Eh, mulut sisi tadi orin. Aja ya sing kan borin ci. Sing kéto orin ci kejang sandal, eh. Lah mati déh. Ci jang sandal ci, eh. Oh, ci cang mengejang sandal. Adi jang ci sandal ci, eh. Ih, karena dini ada karpet, Yan. Tuh, Bo. Tuh, Bo, ini, Yan. Ya lah karpet, eh. Di pemeda dini. Tuh, Bo. Tinggal lah, tuh, Bo. Tuh, Bo, ci bungut ci. Adi ci nawang. Ih, bejelas uling dini, pasti uling dini ngelah karpet nih. Sing sandal ci, jang. Ané orang lain ditu nyén, sandal cai, ija jang, jang. Ditu jang di tengah. Adi ditu, engké kena ci. Eh, apa ké amah ci sebenarnya? Tanah legit. Jang sandal ci. Ketut, sedih bagus. Eh, sebenarnya liu ja misi anus ké, oh. Bungut ja bebak, ah. Jang, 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 jang. Jang, sandal. Matan cang mabalik ci seluk cang belum ci. Cang pasang jelema nus kan. Jang. Aja jelema. Nah, semprot cang jit jiban pertama nah. Pang mau cilas kasih majalan. Tidak slow aja. Jang. Ilmu aku. Nasi ilmu buduk nih, sana lah jangan ordo nih. Wanu nih, aku dari halusinasi lu masih tinggi. Ayo, dini nah, nah. Dok kijo-kijo. Nah. Jumah aja dok ini aja rumah dok ben puan ya. Gitu. Tahu mah aja dok ini masih. Enggak ya. Bobin manene ado. Engké. Nganten, Bin. Keluar, keluar dong. Jajan rumah aja nggak ada masih kene. Lah, eh, dot ci nganten, Bin. Oh, adi ore ci jangan nganten. Ci. Adi ore ci kejang ci janji. Ada ci tali plastik, layang ada ci. Ci karuan sing lemet delong. Karuan sing lemet delong. Nah, mula sing ada lemet delong. Coba ane long apa, eh? Kakak. Apa? Kekeh. Tiang istri yang melung, Pak. Kekeh aja. Eh, maksudnya tuh pengandaian ada sing ada lemet delung, ya lemet tuh mula sing ada lung. Lung. Kekeh. Mau tiang istri. Ya, lung, Pak. Eh, cincin masih kita. Inggih. Ini kekeh kan lemet mereka. Oh, di bos boleh. Di bos kekeh, itu maksudnya. Apa? Nyén. Mula ngundang itu cecerang je kuping je. Oh, iya. Nak misi mata dah. Kuping apa misi mata? Oh, men yang sing di samping kuping mata anci, emangnya mata anci di song jet ye? Tapi kawan ci song jet jam misi mata? Oh, karena cang nyemprot dong ban pertama. Sing oke. Eh, ja apa ke kan ci jam iya kan ke kan ci yo? Apa? Eh, nama ayu-ayu nih. Yén ba nawang ayu-ayu rahayuang kena ci dék, ci bener berterima kasih ci cang jang sokir. Ajan. Nah, cang orang ninggal mai jadua tu lek-lek ci mai milu. Nyi ci ngajak ci, ci sing ada ajak ci mai. Melengah ci. Jelas nih, Bos. Apa? Apa tambah ci kemudian ci menjelap ke mobil cang cang ada sing ngajak ci yo. Ci men buka ci pintu mobil ci dah. Eh, gimana lengeh ci? Yé cang muka pintu mobil tuh karena cang dot tuun, makanya cang muka pintu mobil. Adi ci tuun, bo ya di mobil lah jalan ya. Eh, cang dot ngencah, makanya cang tuun. Kemudian ci macelep mobil cang. Udah diwang cang ci mareren. Cang ngencah kan itu. Wah, adi diwang cang ngencah, diwang ci sing cén ci. Eh, gimana lengeh ci? Karena ditu cang dot ngencah, makanya cang ditu cang ngencah di diwang ci. Kemudian cang pilih ci. Diwang cang ngencah, ya dot ngencah. Tegul nah ban karet mulih ci. Eh, gimana lengeh ci? Yang mana wang ci diwang ci, lalu kemudian ci mai ci ngigel. Membuka ci pintu mobil ci dah. Yan cang caran cang. Jadi wang muka pintu mobil berarti mendatangkan fulus. Kagak ada aja tukang sedot sebidang ke sing menit. Tuh bawa fulus pas pak. Kemudian ci mai ci ngigel. Diwang ci na igel baji. Oh, diwang cang roda lah dong. Iya, fulus. Fulus gitu ci dong ada. Oh, ci roda lu diwang cang mo. Udah cang udah ci odal diwang ci. Cang hanya ngencah ini dia masalah aja otak ci mula. Ci cang orang ci masalah, justru ci masalah. Kemudian cang orang ci masalah. Ngapain cang ngaé diwang yo ngencah. Eh, tak ngencah ke wajah timbal sebelum itu. Ngajak timbal. Nah, yang ngajak timbal. Yang ngajak timbal gini. Ngil, ngil, ngil. Memang, memang. Enggak boleh matan jangan, kita matan sih. Ya, sih, ya, kita. Eh, malu. Dan pasti cang dini, cang dini apa? Eh, masalah ini. Ini lah mobil ya. Mobil cang lah. Macam buka pintu eh. Cang. Pada set. Karena cang dong ngencah. Oh. Diwang yo eh. Diwang yo. Au. Ini lah diwangnya. Yo. Nih, nih. Lah, eh, benar kan? Oh. Cang lah diwang, benar. Cang lah mobil lagi ci. Nah, nah, nah. Yo, nih, beli. Siap. Itu masa lagi pedan bungut sini. Terus nah. Kan. Kalau nyemak pertama malu. Eh, dia sih yang pertama, Bin. Menyemprot. Nih ngelah diwang eh. Cang. Jadi lah, aneh ngencah. Cang. Yo. Berarti cung cang diwang ya ngencah. Karena cang dot ngencah, makanya cang tuun. Pas diwang yo cang dot ngencah. Ngencah. Ngencah, ngencah. Apa sih masalah nih? Ngencah. Ah, cang ngencah kan? Nah, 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 bobong cang. Nah, yo ngencah kan dok. Ya, langsung salah apa? Munyin ci pas sederhana ya nak ngencah. Kan padahal pelih ngencah itu. Tapi pelih ya. Cang lah WC 16 sing gangguan ci. Weh, ini malu. Jangan apa? Apa, apa ngencing cang? Barang cang. Barang ci yang oi. Iya dulu, iya. Nah, barang jauh dia ci repot masalah itu ci. Iya, ujang nang sembarang, ya ujang, ujang ci repot dia ada barang. Eh, benar nih ci repot ci imbal ngencah itu malah ci mendukung ngencah, ngencah, ngencah. Itu nah. Eh, jaga, menjaga kebersihan, menjaga kebersihan. Oh ya, malu ci dia nyeram-nyeram musik ci dong. Ini tukang semuk segala gaé nih. Eh, cang takon nih ci. Apa aja masalah cang ngencah itu? Tak ngencah, kan? Nah, oke, ya. Ini. Cang jadi ban sebelum masalah. Bang ci bermasalah, oke. Nah. Nah, gitu, nih. Nah, yang gitu, oh, kurang ci jo. Ih, udah ci bawa kurang cang. Kencing, cang. Weh, eh, belajar masih itu, nah. Udah kurang cang kayak cek. Eh, senyum ci udah kurang cang kayak cek. Hah? Oh, udah diwang cang cek ci. Eh, beda kurang jadi wang cang. Adi beda cang udah kon cek ci. Ini. Cén gedé nang klinjing diwang cang, cén klinjing kuran cén. Kemudian klinjing kuran cang. Menci ngencéh ada. Nah. Oh, berarti kuran cang cicing ngencéh. Pang pada-pada ngencéh. Nah, oke. Kuran cicang ngencéh. Mang kuran cicing ngencéh. Nah, cang, bocang, bocang, cang. Oke, cicing kuran cang. Cing, pidan cing ngencéh diwang cang. Oh, barang. Sana saja nak kurang sikit langsung sengket. Nah, ya kéto diwang ci kancén cang. Sing banyak. Nah, kéné cara diwang ci kancén. Diwang ci, diwang yo ci kancén, kuran yo cang kancén. Si caleng cén yo. Ya, jo di moto. Cak luwek gumi luwek kéné. Cicak pragat dos adu aki. Yang kemblung atau raya. Lan barang-barang atau raya. Kesenian, dia lu bawa aku main ngibut ci ngigel sing ada. Tahu di paling ngigel ci. Suara anyar. Apa? Eh, unggah malu pisan, unggah. Kenapa? Eh, duk, tak, duk, tak, duk, tak, duk. Ida Unas ring segong suara anyar. Apa? Suara anyar. Di pongol kedup 14 orang. Suara, suara baru. Suara baru. Suara anyar. Enggak, suara baru apa baru bersuara? Suara baru. Suara anyar. Ini pas, pas suara artinya? Suara munyi. Anyar baru. Ring. Yang bangun. Tahu ya? Maksudnya yang bangun anyar? Bangunan yang baru. Bangunan yang baru. Apa takon ci? Baik takon ci, kita coba saja. Selalu jam kalau sini. Bangunan tinggal di apa sini? Yang pertama. Pertama itu bagian daripada anu badan nyaman perkelahian aku biar. Engkon cang nyemprot gitu ya. Ya cukup cang bohong ci kéné jeneng ci. Oke, bah, mulai dulu. Nggih, terus ring Segegong. Tukang semuk oyo limo. Baru permulaan gitu. Gini, gini. Ya, jelas. Jelas, kulo. Igal. Igal, Legong. Igal. Ayo. Ida Puwanara Makrwa. Mangkin tun lampah Sang Rama Déwa. Ah, pengen coba deh, Bu. Adi apik. Mati. Kita wanara makarwa. Rikalané nika medal Sang Atma. Sang Rama Déwa, Sang Atma. Do nak berkreativitas. Kreativitas. Makanya do mara dari seni karawitan. Benar. Jani raga dot magending. Magending. Alih timpal luluh. Kan? Apa? Luluh. Pengen sate. Ini sate. Dia sate. Ngalih luluh dah. Ngalih. Luluh. Luo, luo. Luluh. Luo, luo. Berarti sing mesti. Ada ya? Menci luo orang ci. Luo. Luo. Cewek, cewek. Oh, cewek. Nah, jalan. Jalan. Sat, sat, sana, sat.